Kwv tij no kawg. Hnub no na peb tuaj laij hav zoov na, noj peb caug tag nrho. Pos huab tuaj, noog quaj zom zaws xwb. Txog ntua lawm kwj ha no. Tso rau. Peb mus ua teb chaws rau puag pem no lawm. Puag pem tsuas Paj Kaub, pos huab nti xwb. Tuaj, peb tuaj nram no tuaj na, tuaj puag nram qhov pos huab dawb dawb puag nram tuaj. Tuaj nrad ces tuaj txoj kev no. Txog no sab sab li so tso. So ces peb yuav mus taug tus dej no puag pem lawm. Hnub no peb tuaj coob kawg, xya yim leej nkaus. Tus no tus nab loj, tus no tus coj peb tuaj. Noj ntau tiag tiag tus no. Tus no yog tus coj tuaj ua zaub mov na tus no. Sam tshaj, tam no peb nce nram kwj ha txog saum roob lawm. Tus no yog tus los, lawv kuv qab los txog. Paj coob coob tseem lawv qab nram no lawm. Los lawm, los zom zaws lawm. Nce toj tas tas. No dai ib lub mees rau duav no thiab. Sab tshaj plaws no. Tseem tshuav peb tug maum phas nyob nram no los tsis tau txog lawm. Pais lawm. Mus qhov no lawm tid no lawm. Kho siab tshaj plaws. Tshuab ncas ua ntej loo ntawd. Nrauv tuaj tshuam puag pem ub. Kav tav su 12 moos mas mam txog chaw pw lawm. Peb tuaj txog ntua, txog ntua ntawm Lug Nplhaib, caum Ntxawm tuaj ntawm no na. Tsov coj Ntxawm tuaj rau lub qab tsua no na. Tsov coj Ntxawm tuaj no, Lug Nplhaib caum tuaj txog no na, ces tsov thiab Ntxawm nkawd nyob hauv lub qab tsua no. Ces Nuj Nplhaib nyob saum no ntag, Nuj Nplhaib nyob saum no nti qaub ncaug los ces Ntxawm ua paj ntaub qab tsua no ntag na. Nkawd lub chaw pw qhov no kiag ntag, lub txaj pw qhov no kiag ntag. Ces tej chaw ua zaub noj tej no na. Ces zaub noj tej no, peb yuav noj tshais ntawm no na, tam sim no yog 10 moos lawm, peb noj tshais tag. Peb yuav nce qhov no puag tim puag saud, puag nraum Paj Kaub lub tsua. Peb txog no ces nplooj tsawb tuag tas na, ces caum tsis cuag Ntxawm thiab tsov na. Ces tseem mus noj mov kom tsau tsau, tseem mus qhov no. Ub, tes, noj mov tso na. Noj mov na. Noj mov ces noj mov tiag tiag li ntag na. Ub, tuab kawg. Koj pom kawg. Tuab, tsuag pawg a. Tsuag kuv thaij a, cub tag tus tod. Koj puas tuaj? Tus no peb noog a. Nrug noog, noog hauv paj lawm. Tua saum tus ceg loj loj saud. Nws ya kiag no lawm, thiab thaj kawg. Tua. Hmo no peb tua tau cov no na. Tus ne. Ua tua ib tug ntawd kuv tua tas kuv tsis pes khaws ib pliag, nim tau phom tas kuv mam pes xyuas tshuav tib tug ntshav. Koj mus yog hauv kawg. Muaj pob yeeb ntawm koj cuam kuv soj. Kuv tib phom thaum yuav zoo ntuj tua nag ncuav na. Tau peb tug twm na. Tais caus tsaj yog tsis tua hlo li os. Ob tug dab laug thiab ib tug nam txais. Tsis tau txog caij, yij mas pab twg koj dib yuav tuaj mas nws quaj nto plaws nto plaws suab mas koj dib thiaj tuaj ho cov ne. Cov ne ua kuv koj mas. Tag hmo peb tua tau no xwb na. Kuv tsis tshua cia siab. Phom mas muaj saum 100 tawm phom na. Tsis tau no. Kuv kom cas los nrog ntxias tua tsob paj khaum tid na hu los fam mais lej xwb xyov. Tsaus ntuj peb pw lawm, nyias kho nyias chaw pw. Tus no pw no, sawv daws xyaum lawm. Peb cov no ces pw li no na, pw li qub xwb, pw puas muaj chaw pw. Pw li txheej laus thaum nyob Looj Ceeb, sawv daws mus laij hav zoov xwb. Tus no kuj txhos tug ncej no, khi rau tus ntoo no. Tus nram no no mas nws ho muab tus ntoo no ua ob khib txheem pem no, ces nws ho dai phab u nram no los rau qhov no, ces nws ho pw ua peb ceg no thiab no thiab tus no. Ces tus no no ces nws ho yuav muab, nws muab txhos tom no. Tsis swb li yus. Nws muab txhos qhov no na, ces khi lub phab u tus ntawm txhos los rau qhov no ces tus no tsis txheem li ces ob leeg rub tus ncej no ces nws kuj nyob tus li qub lawm no. Zoo li no sawv daws saib xyaum, leej twg mus laij zoo, av cuaj mas txoj kev pw mas tsum pw li no. Peb cov tsis muaj hlwb xav ces pw li qub xwb, yooj yim heev. Xiam sij hawm. Tag kis no sawv ntxov peb laij los na, noj tshais tag ces peb yuav pauv chaw lawm. Yuav mus toj, yuav mus nraum hav yij lawm. Hnub no hav nas xwb. Txog nraud peb yuav mus qhov no puag pem. Nce toj tas. Ncaj chaw pw tas lawm. Nyias npaj nyias hnab. No yog kuv lub npe na. Ntxiag pab taws yog pab no na. Tsuj kiag tub li o lam loj xwb, tab li o mag tsuj na. Li o lam loj, li o mag tsuj kiag tag nti. Xyoo twg los. Tam sim no peb txog ntua puag saum roob Xam Lias na. Tam sim no peb nyob rau saum roob Xam Lias, ntsia ntsoov rau puag nram Tseem Khas na. Nram cov huab dawb dawb no yog hauv lub nroog Tseem Khas na. Lub nroog Tseem Khas Phas Yaus na lub no na. Huab muab pov tag rau hauv peb ntsia tsis pom. Roob Xam Lias mas tseem nyob puag nram no na. Zoo nkauj tas tas, tham mas xaj zoo nkauj tshaj plaws. Hnub no yog vas thib 9 lub 1 hlis ntuj. Tsob ntoo no tsob peb nej zaum tuaj nyob pem no peb hu hais kwv txhiaj lawm. Vas thib 9 lub 1 hlis ntuj na, peb tuaj laj hav zoov na. Plas no yog plas hav suab na, peb cov laj peb pheej tias hav suab hav suab ces plas no. Yog no ces lawv tso nyuj rau ces nyuj muab ua do do lawm. Lawv xav laj kab nyuj no tsis pub mus nrad na, qhov no tod muaj muaj koj loos, muaj muaj thaib. Nyuj mus ces nyuj, lawv muab nyuj tua ces lawv xov na. Ua zoo nkauj tshaj, ntsia ntsoov nram nroog Tseem Khas thiab Phu Xas. Pas Khi Nyiab ces nyob kiag qhov dawb dawb no ntag na, Pas Khi Nyiab na. Pas Khi Nyiab nyob kiag qhov no ntag, Pas Khi Nyiab. Qhov no ntag Pas Khi Nyiab na. Pas Khi Nyiab ces hauv plawv cov cua kiag lawm. Tim no yog sab Nplog lawm, sab pem yog sab Thaib. Tim no sab Nplog yog lub, yog khej ntawm moos dab tsi ne, nraum Nas Mos na, nyob rau moos, vam nraud moos dab tsi no vam? Nraum nraud moos dab tsi no? Sab nraud yog moos Qhoj na, sab nraud moos Qhoj ho zos Pas Mos. Qhov no nrad yog puag nram mus dej poob tsag dej kub dej npau. Nquab ntsuab na, nquab ntsuab khaum toj siab loj kawg na. Tag kis no tuaj lawm ob tug, ko taw liab ploog. Tus no nraub qaum liab ne, tus no nraub qaum ntsuab. Tsis paub tus twg yog maum tus twg yog txiv, ntxiv yog tus nraub qaum liab yog tus laus, tus ntsuab ntsuab tus poj na. Tsaws puag saum no, tsaws tsob ntoo no. Noj txiv los ces los tsaws tsob ntoo no ces tuaj puag saum no na, siab kawg. Tsis yog phom 22 mas tuaj tsis raug li na. Puag saum no. Seb ib pliag puas los dua na. No na, los kaus nqaij nquab ntsuab xwb na, plaub tug. No no, qab tas tas. Ib co nquab rog rog hauv siab daj rhuv xwb na. Tus no, nus ntog xav nus xav luam quav, tus no hnav twm na. Los quav thoob plaws tau, muab khaub ncaws le pov tseg tag nrho. Peb noj mov no. Cov no cov nas, cov no cov nas hooj twm hnub no hmo no peb tua tau muab tseev cia tag kis mas ua noj. Hmo no peb noj nquab ntsuab na. Hnub no kuv tua tau tsib rau tus no, hooj twm na, hmo no nws tua ib tib leeg tua tau tsib rau tus na. No kuv tua na. Tus no yog yij ntag tus no na. Tus yij, yog yij. Tus no yog yij, tus no kuj qab tshaj plaws thiab lauj. Tus yij coj kuv lawm tus no na. Lauj kaub no na yog nquab ntsuab ntoo nkaus xwb na. Nquab ntsuab vaj khaum nkaus. Ub, qab tas ub npau npau na, yuav siab rau dab rhuv xwb, rau dab rhuv tag tas. Muab nws tus qav ob tug nkaus xwb. Tseev tib teg tseev tus nas thiab nqa no mam li tib teg nqa los peb ua ne. Qav ntos lawm, qav ntos puag saum roob, loj tas tas. Tug no, cov no cov hnyuv nas na, cov hnyuv mos nas thiab plab nquab ntsuab. Peb yuav muab ci ntxuag cawv na. Peb tug xwb na. Es cov hmo no kuv sav tib phom nkaus xwb hmo no na. Tam sim no lub nyob hoom qav taub, lub nyob hoom qav taub nquab ntsuab los tsaws kiag ntawm lub tshav nyob hoom no na. Ces peb yuav ua hauj lwm kiag tam sim no ntag. Tam sim no tav lau lawm ces peb yuav ua hauj lwm kiag na. Koj seb, koj ua hauj lwm koj thiaj mas, kuv ua hauj lwm kuv mas lawm hnub no. Kuv ua hauj lwm tau ob hnub no kuv mas. Npun tsis neb na npun na. Tam sim no peb ua ib qho hauj lwm me me rau phooj ywg txiv xeeb teg xeeb chaw rau na. Nquab ntsuab mas ua no xwb thiaj qhaub thaj ho tseem xyaw lub pob tsawb thiaj zoo nkauj li. พี่ไม่มีถ้วยเหรอ นี่เลยของผมนี่นะพี่ ของผมสองอัน เอาอันหนึ่งก็ได้ Muab lauj kaub kom tod no mas. No na, noj kiag tam sim no na. No yog nquab ntsuab nkaus nkaus xwb na, qab tshaj plaws. Kua roj tab nplos li plooj. Kua roj los yeej ntsuab li os. Kaub mov no ces muaj ib lauj kaub, ib lauj kaub tom koj, twb tsis laj ncav. Tib cov no los loj xwb na peb pab no na. Ob lauj kaub mov tib txaus no na. Diav mas tseem xib txeeb qees thiab xwb na. No los tsis los mas ib leeg ib lub teeb mas. Koj laib diav los? Kuv laib thiab. Seem ib rab na, muaj ib rab seem na. Kuv peb rab, tshuav ob rab, ib rab. Kuv twb ntim ob rab tuaj thiab ne. Kuv twb ntim ob rab tuaj thiab, peb cov ib leeg ntim ob peb rab muab nkag tsis txhua thiab, yog li cas lawm? Li no, nag hmo tag kis kaj ntug, nyias pais nyias na, lawv puav leej los tas lawm, tshuav ib tug tsis tau los. Tus ntawd tej zaum hnov phom nrov nplij nplij nplaj nplaj thiab ntshe los nrhiav tau thiab. Tshuav yawg lawv qab los txog no lawm. Lawv dab tsi? Ub, ho huam tus no. Soj, tus ho huam zoo cas? Cas tau ib ntwg na, tus yawg no tau ib ntwg. Ob tug nquab ntsuab thiab. Tus nquab ntsuab, ob tug hooj twm ib tug. Ob tug hooj twm. Tag kis no peb khwv kawg lawm. Yawg tib leeg tua xwb. Tua cuag ua rog lawm cov no, tau npaum no na. Qhov huam mas tus no twg tsis tau pom huam dua. Qhov tus nquav. Ob tug neev twm na, ob tug nquav ntsuab vaj khaum thiab ib tug ho huam. Ua lav no, peb muab tus ho huam no ua lav no. Twb kom ob tug nquav thiab. Peb noj tshais. Hnub no peb tua tau ho huam lawm. Tais no ces yog lav ho huam ntag. Tais no kuj yog, tais no kuj yog, qhov no yog cov kua ho huam thiab nas hoob twm xyaw pob tsawb na. Qab tshaj plaws. Los siav tshaj. Cov nas no twb yog nas tawv tawv xwb no qab tshaj. Qab tas tas. Teeb zog ces tag nrho li ntawd na. Ces tsuag tsuag thiab kuv tau tsawg thiab. Hnub no peb tuaj txog ntua sab no na, sab no yog sab tsua Paj Kaub. Hauv no yog tsua Paj Kaub na, ib pliag kuv tseem coj peb mus saib tsua Paj Kaub zoo cas. Lub roob dub dub peb pom no sab nraud yog Nplog teb na, lub no yog ciam teb. Sab nraud yog xeem Xab Nyab, los yog ncaj rau lub Mees Khoj. Lub roob thawj lub nej pom no yog lub ciam teb na. Txog qhov no lem qhov no sab tod. Hauv no yog, lub no yog tsua Paj Kaub nyob hauv no na, yog coj lus saib no yog hav sai. Kho siab tiag tiag lawm. Hnub no na, hnub no peb sawv daws tuaj yos hav zoov ntawm no, tuaj txog rau ntawm lub tsua Paj Kaub ntawm no. Yog ntawd peb sawv daws muab peb lub tsiab peb caug noj tas ces peb tsis muaj dab tsi ua, peb tuaj yos hav zoov hav tsuag ua si ntawm no. Kuv yuav hais zaj kwv txhiaj rau peb sawv daws mloog na. Nej yam ib tsoom me kwv tij Hmoob, cas nim kho siab mus tuaj npaum li no thiab thiab, cas zaum no es peb nim yuav muab peb cim me pas tsiab peb caug no mus noj txhua, es zaum no peb nim yuav los ntho li nkaus peb rab me phom toog los phom hlau, es peb nim yuav mus yos hav zoov mus tuam plob hav tsuag, es peb nim mus pw txhua lub kaum dej, mus tuam txhua lub kaum hav los tseem tsis tau tua, es peb nim mus ua dab mus tuam lawm ua tsov luag, es peb tuam zaum no ces yog tua tau tus me ces peb yuav muab coj los ci kom nkig nkig rau peb sawv daws cuag, yog tau tus los ces peb ham tseem yuav npam li ntsis coj kom tau ib qho los rau nej thiab peb noj lawm ib pluag, es yog tus muam nyiam los ho coj mus yuav npias, tus muam kub los coj mus yuav cawv los rau peb sawv daws ntxuag seb peb puas tau rov los sib cuag mas Hmoob os. Yam cas nim kho siab mus tuam npaum li no tiag tiag yuav Hmoob, cas zaum no es peb nim muab peb cim me pas tsiab peb caug no mus noj tag, es txiv tub twb tshuav zoo phoom los nim tsis tau mus ntsib es tshuav zoo nkaus los txiv tub twb tsis tau mus thab es txiv tub nim twb yuav los ntho li nkaus es rab me phom toog los phom hlau es txiv tub nim twb yuav mus yos txhua lub kaum dej mus tuam pw txhua lub kaum hav los txiv tub nim tsis tau luag es nim ntshai ntshai tsov mus tuam lawv ntshai dab os txiv tub tuam. Zaum no es txiv tub nim xav tias tsis tau ntse los nyam yuav tau qab es txiv tub mas li tib yuav xav tib yum ywm tias yog tau tus me ces txiv tub yuav coj los ntsaws li ntso rau txiv leej tub lub niag plab, yog tua tau tus los ces txiv tub mas li tsham moo tib ntus nrawg mas li hu xov tooj rau nej nqis tuaj pab, yog tus muam nyiam los ho coj mus yuav npias, tus muam kub los ho pab coj mus yuav cawv los rau peb haus es kom peb qaug mus tuam tim ua qaug es kom nej thiab peb no nim ntog mus tuam los li av ces nim zoo nyog lub lam xeeb es nim muab lub lam xeeb khuav li nkaus tom siab mus tuam lub ntsis tshuag es nim sab npaum li twg los nyam yuav tsis tuag os. Lam hais li no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb na. Zaj kwv txhiaj no xav xav ces cia li hais xwb kuj tsis tau kawm los li thiab. Lam hais li no rau peb sawv daws tau mloog ua si xwb, peb tuaj yos zaum no zaj kwv txhiaj sab kawg nkaus li na. Pom peb sawv daws ntag los. Kwv txhiaj hais zoov na. Twb laj zoo na, peb txog ntua saum lub roob ntxeev kiag nraum tsua Paj Kaub, kho siab tshaj plaws. Ntsia ntsoov lub ciam teb teb chaws Nplog ntag na. Tsuas tsuas ob zaj kwv txhiaj tag nrho mas kho siab tshaj. Noog los quaj quaj nrog thiab. Kho siab tshaj na. Ib pliag peb mus saib lub tsua Paj Kaub lawm saib zoo li cas. Ib nuav xwb na. Peb tuaj pw kiag qhov no na, pw kiag nram qab tsua Paj Kaub. No na, peb pas dej peb haus no na. Tus dej no qab tiag tiag, tus dej no qab zib tsis tsawv ntag tus no. Ntse mov ib lub kaub mov sov sov ntse noj ces noj qab li. Kwv, koj tus ciav dej koj loj dhau. Koj tus ciav dej loj dhau. Tuam ciav dej kom dej los poob kiag ntawm ko taw ntag na. Tub nkeeg npaum no peb pab no. Khab lawm ua no wb mus saib qhov nploog saud. Ntawd. Nqa ib rab, nqa koj rab keb tau, rab keb dej sib zog. Laj pus lub, ces mus saib qhov nploog na. Tsob qaub tsis txi ne. Tsob qaub no txi mas. Koj zaum qhov no zov nploos pw no zov nploos. Qhov nploos na. Peb tuaj saib qhov nploos. Qhov no yog qhov nploos, tab sis tsis nyob lawm, qub qub. Ib lub ntsooj xwb na, ib lub mas lub no na. Lub no kuj yog qhov nploos thiab tab sis nploos tsis nyob ntev. Los nyob ntuj nag xwb. Tus no kab nploos muab phob lawm. Tuam tus xyoob no zov na tab sis muab phob ces peb tsis zov. Ib tug yog mab na, peb tug yog Hmoob na, ces ib kuj lus Hmoob kuj lus mab na. Tsis txaus pw ne, peb xya leej tsis txaus pw, qhov no nqaim zog peb muab pob tsuas nyom tawm thiaj txaus peb pw. Ub, kwv koj tus cev dej no mas tas siab tas tas. Pob zeb no hnyav tshaj plaws lawm tab sis mas plaub leeg. Ua phaj tsum kiag lauj. Nej ntxeev kiag ib seem los ntxiv ces tau. Ib loj no, ib loj no. Tiag diav, tiag diav. Rau ris teb cov no muaj kua tshaj plaws. Rau cawv na, koj rau cawv na. Rau cawv. Tiav tas. Me me no tab sis muaj kua os. Yog muaj ib tug mas muaj ib tug nyob. Seb kom du du poob tsawb li tau. Yau khwb no. Tias lauj, peb lub phaj tsum rooj zeb rooj tsua ces zoo no na, rooj zeb rooj tsua. Zoo no mos tas tas. Tsis nraug nas zaum kiag, ob tug tsis nraug nas zaum kiag no. Tas. Dej nyob kiag no, dej. Lub no yog ib lub qhov nploos na, nyob rau lub hav tsua Pas Kaub. Lub no thaum nploos nyob coob tshaj plaws, sab hauv yus nkag ntawm no mus txog hauv loj loj na, qhov tsua loj loj lawm. Sab hauv ces tus heej nyob txaus. Yog twb yug muaj ib koom los nyob hauv los muaj yeej nyob tau na. No tab sis nploos tsis nyob lawm, xyoo no nploos khiav tas. Ces no kab nploos xwb npog tag. Nploos tsis nyob lawm, tau xyoo no nploos tsis nyob lawm. No yog qhwv ncua, qhwv ncua Ntxawm Puab. Tag kis yuav mus laij, ces ib leeg nqa ib lub ob lub mus laij ces tsam ho mus laij deb ces yuav mus laij deb ces tshaib plab ces tau ntim mus. No, ob tug no yog ob tug noj ncua Ntxawm Puab hlob xwb no mas. Tej no ces dem dem ntawm nkawd xwb. Peb hau no na. Ib lauj kaub no tag kis faib ib leeg ob peb lub mus laij deb heev. Ces ntxov mus ces tav su tej no mam los ces tshaib plab. Tag kis lawv ncuav ne, tsis hau. Rab pov yeeb muaj zais. Twb tij cia siab rau yus thiab ces yus tsis ua thaj ntawd ces lawv ces quaj ntsuag yus. Cov qhwv no mas xuas nplooj ntse qhwv na. Xuas nplooj ntse qhwv. Ho cov nplooj lawv hu cas no? Nplooj qhaib xyab na. Yog cov pav muab ntshis txoj ib pluaj ib pluaj me me zoo ib txoj hlua ces muab pav ruaj kawg na. Thaum tej laus yeej ua no xwb yeej tsis muaj hlua pav li na. Ncaj tas. Rau loj. Rau loj. xwb ntshe tsis raug. Kuv koj tias, koj tes tag koj tseem nkaug kiag ces kuv ntsia kuv xav tias khiav los cas. Nqa kiag seb. Loj tas tas. Tus no nyob ib khub ib khub na. Thaij kuv, thaij koj, cia li tuav tso kuv. Loj tas. Tus tsau na. Yog ntxiag tua ntag na tus no. Nyuam qhuav wb tua kab kab no yog pom yog tua kiag xwb. Laib kiag na. Loj kawg. Hnub no mas ntuj los nag tiag tiag. Tsis paub xyov lawv twg tas, hnov tuaj tuaj phom no, hnov mob vij voog nram no los. Rauv taws mas rauv txom nyem kawg. Tso seb los tom no los seb puas muaj neeg los, puas tau dab tsi. Hnov mob mob tom no los thiab. Ua los txog ib tug tom no lawm. Ua koj nqa dab tsi thaub? Sab kawg los? Dab tsi na? Tsau. Ua cov no ces cov quav iab qab no yog tsau mus kawv yog. Koj tua thaum twg na tus no? Mus zov nas ces pom nyob saum ntoo. Pom nyob saum ntoo ces tua xwb yog. Loj tas tas yog tua ncaj tas tas na. Tej kev sab qhov muag dig kiag na. Loj tas tas, tus maum xwb yom. Yog tus txiv mas tseem loj dua no na. Tus txiv ces ob hnub qes dai vias no. Es ib co ne ib co twg lawm? Tsis tau los, tsis tau los yom. Tej pem tej xwb ib pliag los seb tau dab tsi. Tseev tsau lawm. Peb muab hla xwb, hla li tseev me nyuam npua los zoo tshaj plaws na. Muab hlawv ces tsw pa taws lawm ces tsis zoo ua quav iab noj na. Nrob li no xwb los zoo tiag tiag, dawb paug xwb. Tus no yeej txwm ua los na, tus no na. Tus no maum pha laus yeej txwm ua los. Kuv nej zaum tua rau nws ua tus no. Noob twm los kuj muab hlab, rau dej no hlab ces li, lauj kaub nchuav, lauj kaub nchuav. Kuas li kuas me nyuam npua no los zoo tiag tiag, los zoo npaum nkaus npua teb. Koj lub me dhau. Kuv quas daim ne, tig zoo koj xwb tiam sis mas nws ya tau tiam sis koj tua qhov suab na raug kiag ib lub suab rau tshab xwb ya tsis tau thiab tiag. Leej tau dhau no. Thiab raug ces cua, cua dim pa. Tus nas tsau, tsau maum kawv, tsau maum kawv, cov tsau maum kawv, cov no tsau maum kawv xwb. Cov no ces nploos, tsis tau nploos noj no tus no, tus no thiab nploos yeej qaib yam nkaus, yeej iab yam nkaus ntag na cov quav iab na. Hais tsis li koj mog, tshaj qhov koj ces koj tshab tsis tau. Tas yub kam no. Na, dob tas ces muab ib nyuag plhov kom tej plaub tej kub hnyiab kiag, ces coj los tseev na. Tus nas hoob twm thiab tus tsau nej saib txawv deb mus cas lawm. Lub no, tus tsau lub no, tus no yog tus nas hoob twm ntag, tus no tus tsau, txawv deb tshaj, loj lawm ntau. Ces tua puas ncaj thiab yog? Tseem xu me me na. Meej ko, meej ko, kaas tas li. Koj txhob tsom teeb kuv tsis thiab. Yog, yuav tsum tus tsom teeb thiab tus no tsum muaj, tseem muaj dej rau qhov no thiab. Cov ko noj nplooj mas, cov ko noj nplooj ntoo thiab mas. Tej zaum cas npam khab thiaj tias cov ko noj txiv thiab noj nplooj xwb na. Tsis hais tias yag, hais pob zeb yaig. Ntse ho tib si mas tawv yawg. Tawv yog. Saib cov mis. Koj mas vam ncaws. Koj mas cem thiab. Mis hav cij no mis npam qhuav. Tsis tsw mab, tsis tsw mab. Lawm li los. Tus mas kuv rub no, tsis tsw, tsis tsw. Ub, cas riam tsis npub. Ob teg no twb ntse kawg sav. Ces qab tsis zoo nkauj. Kuv pom pom tsis phem tiag ho ntxiag, tab sis ne me. Bạn này còn nó đứng tỉnh ngô. Vào đây ạ. Koj pem teb no koj tshuam ib yim kawg thiab qhov ntawd tawv tiag yus. Lauj de kiag lub plab tas, thooj siab thiab cov hnyuv ko au ko. ตัวนั้นเอาไปต้มดีๆ ก่อน กินก่อนค่อยเอาทิ้ง Koj muab lub plab faib kiag rau mas plab. Zaub xwb ntxiag. Tsis muaj txiv. Tsis muaj ib qho txiv li, cov no mas cov tsiaj noj zaub xwb. Cuag nyuj xwb. Nplooj ntoo nkaus xwb. Rau noj nplooj ntoo xwb. นี่ กินแต่ขี้ กิน ไม่ใช่ มันกินแต่หญ้านะบุญ กินแต่ใบไม้อะ Noj nplooj. เอาตัวนั้นล้างแล้วเอาไปเลย มาล้าง ล้างก่อน ทั้งหมดทั้งหลังเลย Cov no yeej yuav tag nrho na, peb ua quav yaj. Quav ab na. Ob tug no nyuam qhuav laij los txog ntua lawm. Tau tsis los. Noog los nkaum nag kuv ntes tau. Qheb rau saib, qab tse. Qheb nag ko saib. Dab plaub cia. Kuv rau dab laug yawm yij. Dab laug thiab yawm yij nyob no tag nrho. Ob tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya, xya tus, yim tus, cuaj tus, 10 tus. 10 tus dab laug lawm. Tag kis no 10 tus dab laug. Yog ntau tas tas dab laug teb chaws no. 10 dab rhuv mus nkaus ua vaj xwb na. Neb nyob ntawd xwb los neb tsis pais laj qhov twg los? Yij quaj hnyav hnyav nrad kuv nyob neb tsis los xuas. Pem no, no kaus quav nploos tus kwv. No lauj kaub no, lauj kaub quav tsau lawm. Muaj nqaij nyob hauv thiab. Muaj txuj lom thiab. Qab tshaj plaws. Nploos thiab tsau ces Qab yam nkaus ntag na. Tiag, kuv rab diav ne. Ntsia rab ne. Zais pob tw thiab. Qab tas li. Cov no cov noog peb tua tag kis no ntau tshaj. Tseem tag tom hav dej. Hnub no peb ua peb lauj kaub ntag. Los nag ces tsis pom qab laij ces peb ua kua dis noj na, hnub no peb noj tshais na. Khaub ncaws mas pawg lug tej no xwb, hnab khuam pawg lug xwb, ntub nag tas li. No sawv daws leej taig kua dis. Tus no ntau tshaj plaws, tus no tus ua ntag. Kua dis dab laug lawm. Tsis yog kua dis mab, tsis yog kua dis mab, tsis yog kua dis yawm yij os, no kua dis dab laug ntag. Kua dis dab laug Vam. Kua dis, qab tiag tiag. Hais tau dab laug mas. Kua dis, qab tshaj leej taig. Kua dis dab laug mas tsis yog dab laug Vam, dab laug Noog. Tseem muab kua txob tov kom liab liab li no thiab, li no thiaj qab os. Kua txob rau ntxiv thiab mas thiaj qab na, kom zoo li kua fawm mas. Tsom cov neeg noj thiab. No, qab tas, qab tas. Tais no peb pab no kuv tais thiaj liab dua xwb. Qab tshaj tej no. Tam sim no kuv yuav coj nej tuaj saib lub qhov tsua, lawv hu tias tsua Paj Kaub no na. Lub tim no ntag, tsua Paj Kaub, thaum ub Paj Kaub, teb chaws tawg rog Paj Kaub coj Paj Kaub pab tub rog los nyob rau qhov no na. Qhov no nyob ncaj rau ntawm lub hauv dej Naj Npoos kawg nkaus. Los peb hmo no los nag, tau peb hmo no dej loj loj lawm. Lub caij ntuj qhua yog dej txhawv kiag ntawm no, dej txhawv me me xwb. Yuav coj peb mus saib hauv lub qhov tsua. Tsis paub tias zaum no lawv tuaj khawb dab tsi hauv no, tab sis mas khawb av tawm hauv los ntau tshaj plaws. Qhov sab saum no yog cia rau tus zov nyas nyob ntawm lub rooj qho nyob sab saud na. Lub qhov nyob tiag tiag yog lub loj loj sab hauv no. Qhov no nyob rau lub hauv dej Naj Npoos, ncaj ntawm lub zos Looj Xaj thiab lub zos Huaj Pooj, nce tuaj lawm pem. Nyob rau ib lub hav tob kawg nkaus. Ub, hauv lawm na. Hauv no dav heev os, hauv no na. Muaj peb yav ntoo nyob hauv. Ntseg dhau lawm, yuav coj peb mus saib hauv tsis tau na. Ntxhab dhau. Ces peb saib li no xwb. Pos pos huab na, hnub no pos pos huab tab sis hnub no nag tu lawm, thiaj li pom tsis zoo li no. Hav zoov nuj txeeg xwb na, nyob rau sab no. Ntoo loj ntoo siab tshaj plaws. Tus dej no nws tsuas ntws tau lub caij ntuj nag xwb na, caij ntuj qhua nws ntws tsis laib. Nws tsuas txhaws me me pem hauv xwb. Nas noog kuj los haus heev kawg thiab. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyoog. Peb tuaj hli xiab ces hmo no hli tas ces peb mus tsev lawm. Rhuav tsev zom zaws ntawd na, ob tug me nyuam mab no rhuav tsev lawm. Hauv no yog peb cov nqaij lawm, tau ib nta hnab nkaus lawm. Mus kauv zaub na, ua tos lawv cov mus los ua cuag ua rog xwb, tag kis no sib piag seb nqa tsis los lawm. Tus los txog no lawm. Pom tus ko tw no daub daub ntawd ntag. Kws saib sab tod tsis kws. Ib niag xwb, tau tsis noog ob peb tug. Tau ib tug no hooj twm na, tau ib tug tshau loj, tus noog dub loj na, ib tug, tus dab laug na. Tseem tshuav ob leeg tsis tau los thiab na. Ib pliag los seb tau dab tsi ntxiv. Los ob tug txog ntawm no na. Ob tug no tag kis no mas tua cuag nkaus ua rog li. Nqa nrws nrees los xwb lauj, xyov tau dab tsi lauj. Tus nram qab tus cas vam khab lauj, xyov los tsis tau kiag ces zoo no tiag. Vam suav seb tsawg tus. No na, no na, no na. Tau ib tug yij, plaub tug dab laug thiab ib tug hooj twm lawm. Ntau tas, nyob tas ntej, nyob tas ntej thiaj pom koj. Kuv ces twb tsis pom dab tsi ces kuv npau taws kuv lam. Ntau tas tas. Ib tug tau kiag ob tug dab laug no. Peb noj tshais tag ces peb yuav mus tsev na. Ob tug no ob tug tuaj nyob noj nkaus xwb na, ob tug no. Rog npaum no, rog plhu kheej lam no. Tau zoo noj tiag tiag tus no. Loj loj tshaj plaws, daus nqaij nkaus xwb ob tug no na. Daus nqaij nkaus xwb. Faib nqaij lauj, faib nqaij peb mus tsev lawm. Kho siab tas tas lawm, nkauj los zoo mloog. Yuav mus tsev thiab cuag poj niam me nyuam. Ob tug no mas tawv tshaj plaws tuaj ntev. Tus no kuj tawv kawg. Tawv kua txiag tawv. Los lwm koj tso koj ka nais no. Ka nais. Npaj khoom peb yuav mus na. Thaij no rau peb npaj mus lawm.